Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aijja añí onorár uggwá bái Uki Mong, aijja 22 tarík, 12 mac, 2024, aijja roibaror hóbor. Arkanor bútore Mog bagiye Ruáingga koumor uore becá becí jenosaid gorónor zoriya ar becá becí Mog bagi ókkole hórkot gorédde inor babote ar Bangladecór BNP Háleda Ziyar torfóttun ar íngila BNPr neta ókkole ar íngila Ruáinggar mosola ókkol hál goríbolla bóli zoldittú zoldi ítara becá becí kucíc gorédde inor babote. Ar yar babote ar Pakistan uddúa ar Itali ar íngila Jarmani ar íngila Frans ottún kessú íngila Ruáinggar motalek íngila becá becí, íngila Ruáinggar hók faa foijjonto, Ruáinggar rait faa foijjonto ICC modé bisar íngila tulíyore íngila becá becí tará yó íngila mati zadde yíanor babote kessú hoiyúm bóli acá gorír. Ar íngila foóila sátor modé Arkanor bútore Mog bagiye, terrorist Mog bagi ókkole Ruáingga koumor uore jenosaid gorédde yíanolla becá becí Ruáingga koum ókkol beder bella íngila gór sára boni giyé goi de yíanor haróne becá becí Ruáinggar honó cánti nái de yíanolla becá becí Ruáingga koume assús gorér. Ar íngila Ruáingga koumor honó januwore sefti nái, januwore honó lalos nái. Ar íngila Mog bagi ókkole Arkanore kobza gorí baade ehón Ruáingga koum asé de, duwa tinna Ruáingga asé de, inore yó becá becí íngila haça sira mari féledde, thiañ foicá uddár edde, tará nize háibolla bazi giyói. Ar íngila tará háiloi nofaríyore becá becí mockil ói giyé de yíanolla bóli tará lori sori nofarér. Ar íngila ziyán niki Sindong, Ulafe, ar Cilgaça, íngila kessú farar modé, ar íngila Sindifaran Dabburi cómor modé yó, ar íngila ei Jummafara, ar íngila Uari cóng eçi Mog bagi ókkole ek góror fisé íngila hailla loti cúru goijjé, ukkatare raika dóriyore íngila ek góror fisé 5 lak, 5 lak thiañ, ar íngila nizor gór óile yó íngila zagar keraya diya foribó bóli hoiyóre íngila hoódde Mog bagiye íngila zaga bíça ekkanir fisé mani 20,000, 20,000 gór mani bíça keraya diya foribó bóli hoiyóre farattú kessú maincé RRI TV niusor modé hóbor zanaiyé. Becá becí ferecanir sáte ar íngila becá becí Ruáingga koumor uore becá becí íngila Mog bagiye íngila dhoóñr dhoóñr bilding, dhoóñr dhoóñr kuthá gór asé de ítarar gín gór duar beggín síng gorí félaibolla bóli hoiyóre hókumotor torfóttun Mog bagiye íngila raika ókkolore íngila hoi diyé de íntun, icára gorí diyé de íntun uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé. Kiyólla hoilé ziyán niki Dabburi yong asé, ar íngila eçe kessú manúic asé, théramor goijja loiyóre, íntun manúic kessú ikká ikká giyói, eçe kessú dhoóñr dhoóñr gór ókkol asé de asé. Tóile yíanor babote ehón becá becí gór ókkol síng gorónor zoriya, ze tarár gór ókkol síng goijjé ín beggúnor manúic ehón becá becí besára sinta hálotor modé fori giyé bóli hoiyóre tarár femilittu hoódde íngila dahá zar. Aró íngila ARSA dormiyanot, Mog bagir dormiyanor modé háliya ziyán niki Sindong asé, yíanor modé Ulafe ziyán niki Cilgaça bagan asé, baganor modé ARSA loiyóre íngila becá becí Mog bagi loi thaik goijjé de eçe, íngila Mog bagi íngila 20 zon uore mara giyé, ARSA torfóttu eggúa fua cóhid óiye bóli hoiyóre Arkanor bútottu uggúa báiye riport goijjé. Aró íngila ziyán niki ei Monnafara asé, Monnafarar uggúa guda asé de, gudar modé yó ítara guda loiyóre kabar loiyé de, ar íngila de asé Dabburi cóngor mazé maijja uggúa mura asé, íbar dháhore íngila ARSA dormiyanor modé dó, ar íngila Mog bagi dormiyanor modé larái goijjé de eçe bútore íngila becá becí ARSA ye íngila Mog bagi ókkolor samana loiyé, ar íngila becá becí Mog bagire íngila meçir tole íngila jahannamot foóñsai de félaiyé de íngila uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Aró becá becí suro saman ziyañta yó sózon loti dóijje de íntun apdhet mutafek zana giyé. Aró becá becí íngila ARSA re kessú íngila hóraf cóntaras ókkole íngila kessú hóraf hóraf íngila hóraf organization hodún uçíyore ziín niki dónki ókkol di zar, iínore furafur ARSA torfóttun ekcon loi zaibou buli hoiyóre íngila ARSA torfóttun íngila cáñte cáñte zuab diyé de íngila yó dahá zar. Becá beci íngila hoóde añára Mog bagiré mariyúm de noó, kintu añárár fisáli ze tará lagí taráre yó wafes añára íngila cáñte cáñte zuab di zaiyum buli hoiyóre ARSA torfóttun íngila Twitter modé leké de íntun dahá zar. Becá beci íngila ARSA loiyóre zodi tuáñrattú íngila zodi thék goitté mone hoódde óile íngila hímmot táke de óile gile ARSA hoóde íba ekzon miti, beggún miti zaile ekzon táibo de íba loiyóre de larái gorát tákibo buli hoiyóre íngila wafes zuab diyé. Aró becá beci añára Arkan zetodin loi no fari etodin foóila military maijjé ebala Mog bagiré wafes íngila añára Mog bagiré mariyúm buli hoiyóre wada nama ekkán tará íngila statement modé leké de íntun update mutafek zana giyé. Becá bicí Bangladecór modé hókumote toitta zibá néki BNPr íngila Háleda Ziyar torfóttun íngila Ruáingga koumor uore jenosaid goijjé dé ar íngila ripatriecon goríbolla bóliyoré ar zoldittú zoldi Ruáingga mosálaré hál goríbolla ítarar uggúa dhaái uggúa kurizoinna dhaái uggúa kemor bútore íngila Dháha hed ofisóttun defaçá de takiyet goríbolla bóliyoré ar íngila Ruáinggar mosála hoddúr óiye dé, hoddúr cánti óiye dé, hoddúr ocánti dé, Arkanor bútore ín zasé Mog bagi ókkole hongila jenosaid gorédde, Mog bagi terrorist, Mog Arkan Army ziín asé, iíne ki ripatriecon gorí faribó, ki gorí nofaribó, iínor mosálaré hál goríbolla bóliyoré hoddúr hóraf, hoddúr gom, íngila hon hon farar modé manúic ókkol becá bicí hóti ódde ar íngila éçe ki zaibor acá asé náki zaibor acá nái, ín zasé sek goríbolla, takiyet goríbolla bóliyoré kurizoinna dhaái uggúa BNPr íngila BNPr neta ókkol íngila kemor modé íngila visit goríbor mumikká íngila asé bóli hoiyóre ítarar torfóttun hoódde íngila yó dahá zar. Zibá néki Dhaktor Yunus asé ibár torfóttun íngila zoldittú zoldi Ruáingga mosála yiánoré ar íngila Bandorbon lóti Naikkensori foijjonto íngila Tennaf Cáboddiya foijjonto furafur íngila BGBr fous ókkol barái diyoré ar íngila Mog ókkolóre íngila honó malsamana honó íngila Bormar íngila honó Mogor jiníc ókkol Bangladecór modé wafes íngila bizines nogoríbolla bóliyoré íngila Bangladecór BGB átor modé íngila foóñsai de íngila information zodi faadde óigile íngila becá bicí hórkot óibo bóli hoiyóre íngila íbar torfóttun hoódde íngila yó dahá zar. Becá bicí íngila honó bizines honó giya nogoríbolla bóliyoré, Mog loi honó sáf-suwa nogoríbolla bóliyoré íngila zibá néki Prime Minister Dhaktor Yunus asé ibár torfóttun zanai diyé. Ar íngila becá bicí íngila ziín néki India ar íngila Italy ar France, Pakistan ar íngila oinno oinno decór Prime Minister ókkole yó Ruáinggar mosálaré hál goríbolla bóliyoré becá bicí íngila Ruáingga koumor Bangladecór refugee kemor modé asé dé íngila becá bicí manúic ókkol ehón íngila hána fina loiyóre, daba icúk gorá loiyóre, ar íngila tará solafira gorí óle manúic kidnap gorá loi cóntaras ókkole íngila becá bicí manúic ókkol luksán óidde. Íinor babote tará discussion goijjé dé, ér bútore Mog bagiye zulum goijjé dé, foóila Bormar hókumote zulum goijjé Ruáingga koumor uore. Aró becá bicí aró uggúa zodi íngila cóntaras íngila hókumotor íngila terrorist uçíyoré ar íngila becá bicí Ruáingga koumor uore becá bicí jenosaid goijjé dé yiánoré furafur takiyet gorí zonnám bóli añárar torfóttun íngila becá bicí takiyet goríbar acá asé bóli hoiyóre ítarar torfóttun hoódde íngila dahá zar. Becá bicí íngila aró íngila hoódde Malaysiar Prime Minister Anwar zibá asé, Anwar Ibrahim, ibár torfóttun ICC mumikká ICC modé zimma adai goríbo dé, ér bútore Bangladecór hókumot loiyóre íngila ICC ibá sáñt tákibolla íngila Ruáingga mosálaré zoldittú zoldi hál goríbolla bóliyoré furafur zibá néki Prime Minister Anwar Ibrahim zibá asé ibár torfóttun hoódde íngila dahá zar. Becá bicí íngila Ruáingga zidún néki Malaysiar modé asé, Malaysiar zidún néki Ruáingga ókkol asé, itaráre yó íngila cánti ar íngila ocánti nogoríbolla ar íngila hóraf ham nogoríbolla bóliyoré zibá néki Malaysiar íngila pablik asé, hókumot asé, itaráre Ruáingga koumor uore honó hoijja fózzat, honó hóraf ham nogoríbolla bóliyoré íngila ekkán information íngila pablik hókumotoré íngila information diyé dé, kintu hókumotor torfóttun ítara Twitter modé media ókkoloré report goijjé dé, kintu update mutafek zana giyé. Aró becá bicí Ruáingga koumor uore becá bicí íngila jenosaid óiye dé yíanor mutalek íngila furafur zibá néki íngila Prime Minister asé ibár torfóttun íngila furafur takiyet hámaha zoldittú zoldi íngila action loi zaibou bóli hoiyóre íbar torfóttun hoódde íngila dahá zar. Becá bicí ar íngila ehón ziín néki India dó ar íngila becá bicí ar íngila China ar íngila Borma dó miliyóre ar zibá néki íngila Tuemenaingor uggúa bóinzamai zibá néki Bil Bahaduri asé, íte India zaiyóre Ruáingga koumor uore íngila aróbbar íngila fózzat goríbolla íngila dec Bangladecór ziín néki pablik asé itarar uore becá bicí hórkot goríbolla bóliyoré furafur íngila Bil Bahaduri íte íngila Bangladecóre yó oittosán goríbolla bóliyoré furafur íte kucíc gorér bóli hoiyóre kissú siyasot gorédde kissú báiyain de RRI TV news or modé añáráre hañsé information zanaiyé dé íngila dahá zar. Aró íngila ehón aró uggúa bái America táke Huson Arkani ó Monzamer tarár torfóttun íngila Arkan Rohingya National Public Group ibár torfóttun íngila furafur ehón ziín niki ham gorér, ar éngila Rohingya koumor ókkolor uore becá bicí modot gorá gorédde yíanolla becá bicí pablike éngila fúson Arkanilla becá bicí duar aros goijjé. Aró éngila íba aziya foijjonto éngila 100 foijjonto gonzi pablikore baçi diyé. Ar éngila ziín niki yut ókkol asé, atbuccó manúic ókkol, itarar hañsé, komitir hañsé éngila bála bála gonzi ókkol yutor hañsé foóñiccé de yíanolla éngila kessú báiyain de añárar hañsé becá bicí kúci zahér goijjé. Aró éngila furafur sáñt táibolla, furafur fúson Arkani hódiballa buli, furafur éngila sáñt táibolla ar íbar fúañti tákiyoré zeddúr fare eddúr modot goríbolla buli onora becá bicí íballoi mili ham gorón nam becá bicí behétor buli hoiyóre kemor bútottu kessú maincé añárar hañsé riport goijjé. Aró éngila íbaye ze hammín gorér, e hammín bicí komolla buliyóre faida ódde éngila dahá zar buli hoiyóre éngila pablike añáráre riport diyé. Aró éngila becá bicí éngila kessú ali hodom mazé ar éngila becá bicí Rohingya ókkolore éngila loizai loizai, Malaysia loizai loizai, Malaysia loizaiyum buli hoiyóre éngila Kutubalong kemottu, Baluhali kemottún kessú manúic ókkolore éngila becá bicí éngila Malaysiar dalar ókkole ar éngila loizai loizai manúic ókkol éngila kemot bútottu nelai doriyar mazé masór azar bonadde yíanolla buliyóre becá bicí Rohingya maa boinaindor ziín niki maa baf asé, zetará zar ítarar maa baf ókkole becá bicí ferecanir sáte éngila sinta zahér goijjé de yíanolla buliyóre becá bicí dalar ókkolottún hári tákon nam becá bicí behétor buli hoiyóre kessú sinta goréde báiyain de, sinta fikir goréde báiyain de añárar hañsé riport goijjé. Aró éngila dalar ókkol fanot foróddo dekíle tuáñráre thiañ foicá beggún hái dai loi baade éngila Malaysia zaibar honó rasta nái, ehón becá bicí muckil óiye de yíanolla buliyóre dalar ókkol fanot noforiyóre éngila muúmikká bála hamot táibolla buliyóre añára furafur beggúnottún éngila dalar mosiyotottún basi táibolla buliyóre becá bicí éngila Mog bagi ókkole zengila zulum gorér ar éngila dalar ókkole éngila zulum gorér de yíano update mutafek zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyó de yíanolla becá bicí cúkuriya, faille share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.